Dyma chi olygfa sy'n wastod yn denu diddordeb yn y prif gylch ar ddornod ola y sioe fawr yn Llanelwedd. Mae yna rhywbeth gosgeiddig urddasol iawn yn perthyn i'r Ceffylau Gwedd. I ni mwynhau y Pencampwriaeth ar hyn o bryd. Pob un wedi dod nôl at ei gilydd i gystadlu yn erbyn ei gilydd. Ac Owen, mae yna rhywbeth am y Ceffylau Gwedd, falle, achos bod ni'n cael y cyfle i weld nhw mor aml â ni. Dyn nhw ddim mor boblogaidd y hynny i'w cadw, ond pan wyt ti yn gweld nhw wedi taclu, fel fydden ni'n gweud, ac ar ei gorau, mae yn olygfa sydd yn wledd i'r llygad. Wel, mae yn olygfa unigryw iawn yn dywe. Mae'r ceffylau yma yn ceffylau sydd yn tynnu sylw. I'n gallu gweld ni wrth ochrau'r cylch, bod yna dipyn o sylw ar yr adran yma. Tipyn o waith yn mynd mewn i baratoi nhw wrth gwrs. Tipyn o fwyd hefyd angen ar eu cyfer nhw. Ond dwi'n meddwl mae'r Pencampwriaeth sydd gyda ni ar hyn o bryd, felly mae'r rhain i gyd yn enillwyr yn eu dosbarthiadau. Y cyntaf welson ni oedd Elizabeth Whitehouse, Sedan Elsinore. Ac yn y cefen fyny, i ni'n gweld beirniad y Ceffylau Gwedd, Mr Anthony J. Was, neu Tony Was, wedi bod yn ymwneud â'r Ceffylau Gwedd ers degawdau. Mae wedi bod yn aelod o'r gymdeithas gyda'r Ceffylau Gwedd ers 60 mlynedd. Wedi bod yn beirniadu ers 20 mlynedd. Fe hunan yn 80 mlwydd oed, ond wedi ymddeol o gadw nhw bellach yn beirniadu. Ond eto, yn un sy'n â diddordeb eraill, Owen, wrth i fodd y pêl-drod. Ie, yn fan mawr o Stoke City, fe mae'n digwydd, ie. A ar un adeg, nath y droi lawr fod yn chwaraewr criced proffesiynol, cofia. Ie. Tel, amlheinog. Yn wir. Maen nhw yn harddu'r llygad, mae'r paratoadau a'r yr addurno, rhai bod yn cymryd oriau, yn lafu'r cariad yn llythrenol, ond mae'r hanes i tu cefen i'r Ceffylau Gwedd yma mor bwysig i gofio a'i pwrpas nhw pan y ti'n mynd nôl i gyfnod yr rhyfelodd. Wel, ie, yn wir. Mi oedd y ceffylau yma yn cael ei defnyddio yn ystod o'r rhyfel i dynnu certi. Mi oedd nhw'n ceffylau cryf iawn wrth gwrs. Bosib bod nhw ddim mor osgeiddig ar brydiau Cymreig, ond yn sicr yn ceffylau pwerus iawn i dynnu cartiau i'r rhyfel. Hefyd ar y ffermydd, mi oedd yn ddefnydd mawr iddyn nhw cyn i'r tractor ddod fewn wrth gwrs. Ond erbyn hyn, deleit yw'r magu gyda'r adran yma. Dyw'r pwrpas ddim yr un fath, wrth gwrs, ond mae'r deleit yr un mor gryf i lawer o'r pobl yma. Mae llawer o'r teuluodd yma wedi bod yn nghlwm ac yn driw i'r Ceffylau Gwedd ers blynydde maith, ydyn nhw. Ydyn. Yn Ceffylau Gwaith Pencampwriaeth. Ac pan ti'n meddwl am y sadwrn barlus yn Aberteifi, ti'n gweld y Ceffylau Gwedd fyny. Maen nhw yn aml iawn yn rhan o arddangosfeydd. Ydy, a gyda Sioe yng Nghymru hefyd a yn gystal yn Lloegr, ti'n gweld nhw fel y tyniad erbyn hyn yn draddodiadol yn dyn nhw ei golwg. Ti'n cysylltu'r Sioe amaethyddol gyda'r Ceffylau Gwedd. A mae llawer o'r Sioe hynny yn cynnal dosbarthiadau yma. Sioe Ceffyl y Flwyddyn yn ogystal yn cynnal dosbarthiadau ar gyfer y Ceffylau Gwedd. Ond mae'n sicr yn ychwanegu at yr olygfa fan hyn yn y prif gylch bob dydd Iau yn y Sioe amaethyddol. Mae yna ganlyniad wedi dod ym Pencampwriaeth y Ceffylau Gwedd. Mae yna siglo llaw sy'n arwen at y wobr gynta. Ie, y beirniad Anthony Was yn siglo llaw a pob un ymgeisydd yn y Pencampwriaeth. Ond dwi'n meddwl bod y brif Pencampwriaeth yn cael ei rhoi i Elizabeth Whitehouse. Ond newn ni gadarnhau hynny wrth gwrs. Sedan Elsinore, sef y Ceffylau Gwedd, yn fab i Methrington Upton
Hamlet a'r fam Seiden Stella. Ac Anthony Was wedi wneud ei waith yn arbennig ac yn mwynhau mewn amlwg i hunan. Dyn ni'n mynd i weld hyn o bryd, ond fe ei hunan wedi cadw Ceffylau Gwedd ers degawdau, bellach wedi ymddeol o hynny, ond dal yn cael y boddhad o feirniadu. A cyfle wedyn ni wrth gwrs i Elizabeth Whitehouse i ddangos y Ceffyl Gwedd ar ei gorau. Last class there, the Baron Mare, 3-year-old or over, which is Elizabeth Whitehouse with Sarden Ellis Mann. So, Mae hon wedi bod yn ddosbarth fendigedig. Pencampwriaeth y Ceffylau Gwedd yn osgeiddig ac yn hardd ac yn hapus iawn. Sarden Elsinore yn mynd ar Pencampwriaeth, llongyfarchiadau mowr iawn i Elizabeth Whitehouse i arbenni digon. Diolch yn fawr iawn i Mr Barry Jones. I'd like to